Assalamualaikum. Belajar bahasa Inggris menggunakan bahasa Sunda. Hobi atau hobi. Urang Sunda Asli official. Reading, baca. Watching, nonton. Diving, nyelam. Cooking, masak. Touring, traveling, jalan-jalan. Musik, climbing, panjat tebing. Dancing, nari. Singing, nyanyi. Gaming, main game. Sport, olahraga. Writing, nulis. Surfing, selancar. Painting, ngelukis. Fotografi, foto-moto. Cycling, sepedahan. Shopping, belanja. Cleaning, bebersih. Eating, dahar. Gardening, kebun. Reading, baca. Watching, nonton. Diving, nyelam. Cooking, masak. Touring, traveling, jalan-jalan. Musik, climbing, panjat tebing. Dancing, nari. Singing, nyanyi. Gaming, main game. Sport, olahraga. Writing, nulis. Surfing, selancar. Painting, ngelukis. Fotografi, foto-moto. Cycling, sepedahan. Shopping, belanja. Cleaning, bebersih. Eating, dahar. Gardening, ngebon. Thanks for watching. See you on my next video. Assalamualaikum.